Делан вовзар серло ю, бода эккхош йолу. Делан вовзар декъалалла ю, дакъазаллах хьалхавоккхуш йолу. Делан вовзар бакъо ю, харцо хьошуш йолу. Делан вовзар догӀа ду, ялсамане йоьллуш долу. Делан вовзар неӀ ю, жоьжахате къовлуш йолу. Ткъа Делан вовзар Делан нийса вовзар ду. Делан вовзар ду хьуна уггар хьалха Дела вуйла хаар, шен хилар хьалхе а йоцуш, шен хилар чаккхе а йоцуш. И цхьаъ вуйла хаар, шен волуш хиларехь, шен билгалонашкахь, шен цӀерашкахь, шен белхашкахь, хӀумма а кхуллуш, хуьлуьйтуш и бен ван а воцуш. Делан вовзар ду хьуна Делах тера хӀума доций, Дела цхьана а хӀуманах тера воций хаар. Цуьнан волуш хиларрий, цо кхоьллинчу хӀуманийн долуш хиларрий цхьатера доций хаар. Делан вовзар ду хьуна и ша кхоьллина долчу цхьана а хӀумане хьашт воций, я цу цхьана а хӀуманах возуш воций хаар. Делан вовзар ду хьуна и ша кхоьллина йолу меттиг, агӀо дӀалоцуш воций хаар, куьцах, дозанах, барамах и цӀена вуйла хаар. Делан вовзар ду хьуна Дела хезаш, гуш вуйла хаар, шен хазар, гар меженаш са а доцуш, и массо а хӀума хууш вуйла хаар, шена ца хууш дитта тӀера гӀа-патар охьа а ца дузуш, ченан буьртиг, бӀаьрго ца лоцуш долу, декъа ца луш долу уггар жима дегӀ меттах а ца долуш. Делан вовзар ду хьуна Делан къамел деш вуйла хаар, шен къамел дар аьзнаш дийларца а доцуш, долалуш, сецаш доцуш. Делан вовзарал хаза а, цул исбаьхьа а Ӏилма дац хьуна. Дела вовзалахь, нийса вовзалахь Дела. Шеца там мел боцчу хӀуманах и цӀена вуйла а хууш, хьекъал шена тӀекхуьар а доцуш, шен волуш хилар кхетаме лацалур а доцуш, ойланца дуьхьал тосуш долчу цхьана а куьцах, вастах и тера воций а хууш, цӀена вовзалахь Дела. Циггахь ду хьуна бакъдолу Дела цхьаъ вар. Шеца нисдала а, шеца дуста а, шех тера хила а хӀума а доцуш. И ду хьуна нийса дерг, и ду хьуна бакъдерг. Цуьнца бу хьуна толам а, цунна бӀоста мел берг эшам а бу хьуна, боьхна болх а бу хьуна. Эшна а, боьхна а болчу балхана тӀаьхьавозуш верг эшна а хир ву хьуна, воьхна а хир ву хьуна даим. Дала хьекъал делла волчу стагана хаа деза, ша хьанна тӀаьхьавозуш ву. Цунна нийса вовза веза шен Дела. ХӀара дин ду. Ша и хьаьнгара хьаоьцуш ду хаа деза. Шеца гӀиллакх а дохийна, шен хьокъехь там боцуш долчу хӀуманна тӀаьхьавозуш верг Дала толор вац цкъа а, я декъала а вийр вац. ЦӀена ву хьуна сийлаллин эла волу хьан Дела, цара тӀе мел кхуллуш йолчу харцонах. ЦӀена ву-кх Дела, Делан аяташна тӀехлору харцхьа маьӀнаш а дохуш, Далла дегӀ сецош, меттиг, агӀо сецош, и кхоьллинчу хӀуманех тарвеш болчу тиларан дайша тӀе мел кхуллуш йолчу харцонах. ЦӀена ву-кх Дела шеца там мел боцчу хӀуманах. Дала шех нийса тешарна а, ша нийса цхьаъ варна а тӀехь латтадойла вай, Дала цу тӀехь дахар а, далар а лойла вайна.